Parlimento Nasional preocupa o labar externo B, França San e Adala Ninin, capital dele. Representante povo e o Parlamento Nacional preocupa o labar que exira nebe se fan san e adalang ninin, mas que o Parlamento aprova na lei proteção labar. Tambane, deputada Maria Barreto exige Instituto Nacional ba defesa direito labar, atfo prioridade ba plano ação nacional ba labar e a Timor-Leste, ato ministério relevante exira nebe implementa convenção direito labar, beletau e a prioridade no consideração. Distintos deputados exira preocupa o situação labar e a Timor-Leste, Niniu ia capital lili nebe mak labarik barak nebe mahalo servisu trabalhador infantil no mos halo servisu fan mantolong nebe senhora presidente indica diang katak sira seha se iha ona prosesu nebe mak halo ho ministero publiko no mos ho polisia no mos ho Presidente Autoridade Raiwan. Tir Presidente indica di Nora Granadeiro, Instituto Ne, halo na coordenação ho instituição segurança no autor judicial sira, ho di taumatan ba direito labarik nian. Labarik sir ne, aturian katak sira, maioria sira escola, ida. Sira, sira, preencia relacione direito ida, se sobre educação nian. E maioria sira halo serviço ne, maioria sira usa sira tempo libre, ora ajuda. Sini inang amang. Ita hare kata ia parte balung, ia fatim balung, labarik sila kuasi lai hana. Exemplo ane sang ia trafiko delta niang, namos ia fatim publik sila balung, nepe maka labarik sila kuasi ladung iha barak anu nemos ia fatim sila selu. I sila iha ne, mos laos, laos dian sila permanente na ba. E cada vez sira fang, cada vez sira la fang. Então, ita hare kata iha la os mudanza 100%, mai be pel menos ita bele ana encoraja sira a tu fila ba escola, no a tu goza mo sini direito ser sema. Parlamento Nacional ia mandato quinta legislatura ia lorong itu fulan fevereiro tinang riuroran resentolu aprovou no projeto lei número ron resensia bara quinto terceira ia final global konaba proteção labarik no joven sira husi perigo conteido husi lei ne regula konaba definição tinan ba labarik sira oinsa exerce direito ia proceso de desenvolvimento nacional inclui direito sira seluk Adriano Verdial, Zemir Santos, ZMN.